Lah, guys, hari ini mau bersihin noda bekas cat ya. Pakai ini di motor Vario saya menggunakan Gila Premium STR Sticker and Remover. Ini bisa dipakai membersihkan noda bekas cat, noda aspal, noda bekas getah pohon, noda bekas stiker bisa ya. Nih, langsung aja let's go. Nah, ini bekas cat ya. Nah, kita pakai STR Sticker and Remover. Ini bisa dipakai menghilangkan noda aspal ya. Bisa dipakai menghilangkan noda aspal, noda bekas stiker, noda bekas lem, noda bekas getah pohon ya. Tinggal disemprotkan aja begini.